Tres ur pich war e benn, hag eo. Tresañ mo lâret quelques endroits de Hey, Tom McBrien. Hey, Denez Prison Junior. Ça bon bras. Merci. Hey Quantic, mat a jeu? Na, ganit. Te da benn da gousket gant ar pezh zo c'hoarvezet te? Ma c'halon n'eo ket morse kouskot. Goût mat a rez. Kor. N'eo ket eus an dra-se 'moa c'hoant komz. Leurioù nevez zo ganit? Ya, sell, Emgann Kergidu. Ul levr dreist. Penaos dizouaret 'vije bet ar mou war an dachenn emgann. Aze e c'hallfe cheñch hon sell war istor Breizh ha war an Dispac'h gall. Hag ur prof am eus evit tout. Kad 'm eus al levr-se 'ba ar stal-levrioù kreiz-kêr a soñjen neuze. C'hwi a gano, c'hwi a gano, c'hwi, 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 c'hwi a gano, c'hwi a gano, c'hwi, ha c'hwi a gano, c'hwi a gano, c'hwi a gano. Evit Lili, gant ma vefomp atav tostoc'h-tostañ an eil egile. Ne c'hellan ket mui en em guzhat ar wirionez. Tom n'eus c'hoant mont pelloc'h ganin. Tom zo ur paotr jentil, dous, karet gant an holl, speredek, ha koulskoude netra. Ne santan netra. Enfin, a gred din. Mar plij Mar plij Mar plij Emañ nozvezh ar pellgent o tostaat. Arabat disoñjal ne vezor aotreet er gwel nemet ma gwiskor dilhad chik ha cheuc'h. Degemeret eo an holl adalek digwener evit kinklañ an ti, evit ma vefe direbech al lec'h evit ar gouel disadorn. Mersi deoc'h. Eus ket c'hoant dont d'ar gêr kentoc'h? An dud na vefont ket amañ. Sioul, tudoù! Neuze, piv n'eo ket tremenet evit ar battle c'hoazh? Ya, savit neuze? Bon, div option 'm eus. Hini kentañ, nozvezh gant Divi hag al Leon Beaches. Ah non, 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 n'eo ket posupl. Eil option, nozvezh gant Tom McBrien. Ne rin ket on. Va mamm 'neus rediet ac'hanon da vont en Teodoù-tan. Ouzh a rez ? Abadenn Nedeleg strollad Kanennoù. Abadenn strollad emañ a vo digwener e chapel Sant-Sezni. C'hoant 'peus dont ganit ? Nann, trugarez. Bon. Digarez. N'eo ket strikt. Un dro all ? Ha neuze, truez 'peus bet eus da vamm ? Ne poa ket c'hoant e teufen va-unan ? Merci deoc'h da vezañ deuet ken niverus fenoz evit abadenn an Teodoù-tan. Profet vo deoc'h ur banne e foñs ar japel e fin an abadenn. Setu, merci deoc'h. C'hoant 'peus da zont d'an after ganeomp ? Nann, trugarez. Ni vo en dour-beuz ma 'peus c'hoant. Ok. Ah, Talili, peseurt klas out-te bremañ ? Ne c'hello ket bezañ gwashoc'h eget amañ. Lak din diouzh estrevil mar plij. Deus out 'benn ar fin, dreist! Deus, emaon o vont da kinnig ac'hanout d'ar re all. Setu Lili. Hey, salut Lili Hey, Regarde mat. Nevez, on va Bon Vraiment 22 ans de leur bandé, tu kregiñ Allez, Néon. Sitting in the morning sun, sitting when the evening comes, watching the ships roll in, then I watch them away again. Sitting on the dock of the bay, watching the time roll in. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay. 'Cause I've had nothing to live for, but nothing gonna come my way. Sitting on the dock of the bay, watching the time roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Ma miche soñjet ? hini ar baotred ivez. Evit ar wech kentañ em eus ar santimant em eus kavet va flas. An nozvezh en deus bet efed un dramm warnon. James n'on bet kement en va aez. N'on ket va-unan ken. An avez glas o c'hwezhañ, an delioù moan o kouezhañ, ma ro ar raz e-kreiz al lann ne ran ket van. An avez glas o c'hwezhañ, an delioù moan o kouezhañ, ma ro ar raz e-kreiz al lann ne ran ket van. Er goudor e choman, da c'hoari gant an tan, al logod o tañsal e pep korn eus ar sal. An avez glas o c'hwezhañ, an delioù moan o kouezhañ, ma ro ar raz e-kreiz al lann ne ran ket van. An avez glas o c'hwezhañ, an delioù moan o kouezhañ, ma ro ar raz e-kreiz al lann ne ran ket van. Va hunvreoù o tiwan, n'on ket va-unan ken. Pa garantez evit ar c'han.